Rohingya Vision News. Aijja 31 tarík Januari 2014, cukkurbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottí Rohingya hóboror surkí. Budirangottí Arakan District nomainda Dhakthor Bocír Ahmod RFA midiya loi sual juab. European nomainda ókkol Kilaidongor kes loi foóñiccé Arakanot. Kilaidongor mamalar uore Briticor hókumot aijjó asé perecani. Hóboror kúlasa. Mongdor doinor Kilaidongot óiye dé mamalar babote RFA midiyaye Budirangottí Arakan District nomainda Dhakthor Bocír Ahmod loi sual juab goijjé. Yar agottí Dhakthor Bocír tará Kilaidongor mazé zaiyéne saiyé goi. Ek sualor juabor mazé Kilaidongot miyala fuain edde gura fuain 300 zon loti wapes giyé dé yían hoiyé. Kilaidongor mazé manúic hára, sira, mara, dóra óiye dé inor babote sual goijjé dé yíanor juabor mazé zetodin fán farattí gaib óiye dé manúic ín wapes tuwai nofa, etodin fán honókkan hotá hoi nofaribó buli hoi juab diyé. UN or tonzim ókkol, NGO ókkol edde midiya ókkole ze hóbor ún hoór ín Bormar hókumotor torfottí inkar gorér. Hás gorí takid nogorí baade honókkan hotá hoi nofaribó dé yíano Dhakthor Bocír Ahmode hoiyé. Ek dákottí fulic ezzon háijje buli hoór, arek dákottí farar manúic hodún háijje buli hoór dé ín hás gorí takid gorí baade juab nilibó buli yó hoiyé. Farar manúic ókkol farattí gaib ói giyói ar Bangladecor mazé farai giyói buli hoór dé ín sirif andaz óibo dé, endilla andazi hotá nizor torfottí hoitó nosár dé yían edde farar mazé wapes aái giyói dé miyala fuain ókkolottí fusár loile aste aste juab nilibó dé yíanor babote yó hoiyé. Farar manúic ziín gaib ói giyé goi ín ziañta asé né basi asé íno hoi nofaribó. UN ottí 48 zon cehid ói giyói hoódde ínor babote ítara hás gorí sabut faiyé dé etolla hoódde óibo buli hoi Dhakthor Bocíre juab diyé. Hókumotor torfottí hókumote hoór, UN edde NGO ókkolor torfottí ítarar hotá ítara hoór ínor babote sóiyi golot yían nizor torfottí hoitó nosá. Ín óiye dé Dhakthor Bocíror juab. Pokto Ngecong kemor mazé rasta bandíbolla UNHCR ottí kemot asé dé Rohingya ókkolore theka diyé. Theka ín 40 lak tiañ di ettefak óiye. Rasta bandíbo dé ere zedún maincé ham goríbo, ekzonor fisé 1000 tiañ de kemor mazé rasta bandíbar saman golaibálla 20 lak tiañ Bomu Ong Myo Win re diya foribó buli hoiyé. Gelle foru mogorib baade Mongdo Siddafarar Fulfarai Mogor fua saijjon doñdama buska loi loi fulor dóin dake asé dé gudar ere zai gudai sóin fuaindóre giri raikkíl. Farar maincór lossor dekí fuaindóre kissú nogorí eri di baade gudar hañsat asé dé gañt ókkolot guzi táikkil. Ítara saijjone fottí 15 minit baade ek motta toóñc mari icára gorát aiccíl. Ítara ekbar toóñc maille fulor gujját asé dé Lungthing fara ókkole bilor uzu toóñc mari maincór lossor saitó. Endilla halotot honó farattí manúic baáre nelonnan akolmondi noó buli murubbi ekzone hoiyé. Lekin huñcar takonan bicí zoruri. Ar zedún mosjid ókkol bon gorí raikké, ínor mazé honókkan saman golai di Rohingya ókkolor uore bazaibó dé endilla andaica yó asé. Edin raitta Siddafarar zimmadaror hañsarir montí gór asé dé yíanoré furat dibálla kucíc goijjíl. Gór yíanor mazé góror girós nuaiccíl, góror girósor bibi edde fuain ókkol seton aiccíl, ziíne oin nifaibar kamiyab óiye. EU r nomainda Frans, Itali, Jarmanir embasi ókkol loi uddúa 10 zon lóti nomainda Aikkafor Sakkifara kemot foóñsi baade Rohingya ókkolottí fusar asar loiyé. Ere European Unionor embasi Mistar Roland Kobiaye duk fadde ítarar halot buzíbolla edde zoruri modot ókkol goríbolla aiccé dé yían zanaiyé. Mazottí hotá báñgi doiyar modot loi ze hotá ún hoiyé ere kissú lorasora óiye buli ei zagar mazé házir accíl dé Rohingya ezzone hoiyé. Ére házir óiye dé ekzonottí ki koum buli hoói sual goijjé dé yíanor juabor mazé Ruáingga buli hoói juab diyé dé yíanot hotá buzái diyé dé íbaye Bangali hoói buzái diyé. Ziyán Iuropiyan Yuniyonor embasidor Mistar Rolene ót goijjé. Arekzone kemot asé dé Ruáingga fuain ókkol taalim hásil gorí nofarér buli hoói foriyad goijjé. Arekzone Ekkafor toonot azar pabondi lagai raikké dé ínor babote hoiyé. Ítara 8 bazi 10 minitor mazé Sakkifarar kemot aiccé, ze zagar mazé ítarare boá goráiye, ei zagar mazé yar age OICr nomainda ókkol boi giyé. Zaga yían yar age kúla hala accíl, lekin Iuropiyan Yuniyonor nomainda aibár agottí keñra siyolor gira diyé. Ére házir accíl dé Moulovi Abdul Mojidore Arkanor mazé somaj duwá asé dé ítarar mazé fúañti táki fare fán mahól toiyar gorí dile tákibo né fusár loiyé dé yíanor juabor mazé ageyó fúañti táki accíl, yíaiyó fúañti táki zaibo dé yían buzái hoiyé. Lekin yá zeré táka forer ére no, age ze zagat accíl, ei zagat buliyó hoiyé. Iuropiyan Yuniyonor nomainda ókkol neeli zaigói baade sual juab gorédde ítarar uore honókkan hótara asé né nái, wafes Moulovi Abdul Mojide sual goijjé dé yíanor mazé honó hótara nái, zodi endilla honó kessú óile kontek goríbolla nombor uggúa diyé. Ítara 8:30 baze Teichongolla neeli giyói. EUr nomainda daiba Mongdo zai Kilaidongor mamalareyo takid gorí saiyé. Ére Januari 13 tarík edde 14 taríkot Ruáingga 100 zonor uore mari félaiyé buli Kilaidongottí hodune hoiyé. Arkar Mongdo doinor Kilaidongot óiye dé mamalare Bormar hókumote inkar gorí baade takid goríbo buli hoiyé. Kilaidongor mamalare takid goríbo dé woktor mazé azadi edde somaj ókkol cámil táibo né no tákibo yían Briticor torfottí nozor rakíbo dé yíano hoiyé. Ehón Bormar mazé soladde 2008or ain kanunot Daw Aung San Suu Kyi re president boni no fare fán oñsi raikké dé dofa nombor 593 zibá 1947 edde 1974or ain kanun mozinot no, ar ei ain kanunor mazé nái dé endilla pabondi lagai raikké hoiyé. Zodi dofa nombor íba banai no dile aiyédde bút insaf mozin óibo dé yían hás gorí hoói no faribó buli hoiyé. Niyom mozin bút no óiyene Bormar dimokresir niyom bodoledde iín biccác gorá zaibo dé yíanoto andacá gorá zaibo buli naib bidec wozir Hugo Suyaye Rengunor mazé hoiyé. Briticor torfottí Januari 23 taríkor mazé niyalai diyé dé elan yíanore wafes loiyé buli hoói Bormar midiya ókkolor mazé hoódde iín gollot, ar Briticor hókumotor torfottí Arkanor mamalar uore aijjó perecan gorédde yían, ar azadir sáte ar nozor aiyé dé endilla Arkanor mamalare takid goríyene joldi juab nelaibár Bormar uore ziyán Briticor torfottí hoiyé yían aijjó hoóat asé buli Briticor embasittí ar matta buzái diyé.